Gua, gua, malɛ. I realize network dee jiɛk ɛlɔŋ. Kuay kɔn ɣöö dee rɔ connect, but cɛ rɔ connect, mɛ tɔt mɛ dɔŋ bɛ rɔ record, gua cɛ rɔ record thinä. Borshare. Borshare. Borshare Lɔw Nuɛr. Borshare. Pajut. Diɛ cia riet kɛ kuthuk nɛn kä social media. Kualɛ kui̱ ɣöö wur cɔal i̱ Gatkuɔr Gatluak. Mɛ jɛn ba celebration ba wä lat kä Pajut. I mean, kä Yuay. Kualɛ kui̱ in gua̱a̱th tɛth thi̱n in tämɛ. Borshare. Borshare Lɔw Nuɛr. Gatkuɔr Gatluak min gɔaa, min gɔaa nhɔakä ɛlɔ̱ŋ. A wee Gatkuɔr Gatluak in tämɛ. Gatkuɔr Gatluak in tämɛ. Ay. Wa mi duyaat kɛ ɣä kän duɔ̱ɔ̱r. Mi nhɔakä ɛlɔ̱ŋ in tämɛ wee Gatkuɔr Gatluak in tämɛ te ruac thokdan kɛnɛ Riek Gai Kok ka wurä la pa̱nykiɛn. Very good, very good. Borshare. Ka wurä. Borshare. Borshare. Borshare, welcome to Juba. Kɛ yɛn ji̱ Juba. Kɛ yɛn ji̱ Juba. Kar cia nɛy kuɔk duɔ̱ɔ̱r. Cia nɛy kuɔk duɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱a̱m ɛ bäär. Cia nɛy kuɔk duɔ̱ɔ̱r. Jiökɛ yɛ ɣɔw te mal. Jiökɛ yɛ ɣɔw te mal. Jiökɛ yɛ ɣɔw te mal. Lakin ci yɛn a go̱o̱r. Ci yɛn Nuääri ti kɔ̱kiɛn tämɛ dɔ̱ŋ bi lur ruac kɔŋni bi wä, hey, SPLM-IO, i̱ kɛ White Army, i̱ ca na attack kɛn. Mi la reality jɛn ɛn. Riek Gai Kok pan, mëë cia nɛn cɛ ben dhɔr mi cɔal i̱ Panyagoor, thiaŋ ni̱n kɛ nyuurä, then ca dec la pol in di kɔn ca wä, tin ca wä lɛl ɛ kɛn, ca order this morning. Kɛ ruac ëë ca lat pan ɛ wur cɔal Gatkuɔr Gatluak. This is accurate information. Ca kä lony, min kulɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ca kä lony, ca kä jiök yala, wiakɛ, wiakabɛ Yuay. Kɛ ruac ëë liŋ yɛn ɛ pan ëë ca lat ɛ Gatkuɔr Gatluak. Cikɛ te raar lakin. Gar tekɛ ni nyuurä. Gar tekɛ ni nyuurä. Amäni ram biɔw la̱r ji̱ runä, bɛ la̱r ji̱ wä gar tekɛ ni nyuurä. So Gatkuɔr Gatluak kɛnɛ Riek Gai in tämɛ ka wurä. Ka wurä mi cɛ jualkiɛn lɛl piny. Ya nhɔakä ram mi cɛ comment nɛn in tämɛ kä forum lɔ kä jɛn päl kɛ wi̱c telephone nɛn. Ɛ wä kɛn cam jiɛc, kɛn cam jiɛc diaal tämɛ ka wurä. Ka wurä. Lɔw Nuäär, Borshare. Ci nɛ lar walɛ, Nuäär cɛ lar walɛ kɛɛliw. Ci yɛn gar kɔ ti kɔn ti kui̱ yiër. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Cäŋɛ dan ɛ cɛ tuɔɔk kä Gan Ki̱i̱r. Ci Gat Ki̱i̱r lar walɛ wä Nuäär ba dhil ka̱m raar rɛy ri kä nɛmɛ. And then ci gar jɛ bɛ gam kä ŋa̱t däŋ. Kä Pangak. A walɛ cɛ pɛn wi̱i̱ Borshare. Ɣän Jubɛ rial a rɔɔdun kä. Nɛmɛ cia kuɔ̱n na gua̱a̱m bäär. Wa nɛmɛ cia kuɔ̱n na kɛ gua̱a̱m bäär. Kɛn traitors diaal ti ca wec Nuäärä ca kɔak ti. Pat thok ja̱a̱n idun a gɔaa. Yɛn nɛy ti kɔn cia wec Nuäärä cia kɔak. Ram mi kui̱ lueel ɛ yɔɔ, a rɔ, lueel ɛ yɔɔ dee a rial ɛ kä ni gɔaa. Ci gaat Nuäärä, ci wec Nuäärä kɛ li̱w ni kä Bentiu, cɛ dee te rɛy yiëër kä te wuni Nuäärä thi̱n. Ba kac wä kac, ɛ inɛ mɛ White Army, ɛ inɛ mɛ White Army. No. Ma gar ca rɔ rial kä. White Army ca jiö nyuɔrä. Ca jiö nyuɔrä. Now is the time wä ja̱ŋ, ba nyuɔ̱th jɛ wä ji̱n ja̱ŋ. Ŋa̱c jɛ bä wä te ta̱a̱ na, hey, nɛmɛ ci ko̱r, I don't give a damn. Kar ci na cuc gar. Ci yɛn nɛ kɔ diaal kɔn te raar. Wi̱i̱ni diaal kɔn dɔ̱ŋ ta̱yɛ thi̱n ti kä United States. Whatever result bi tuɔɔk, now go to work. Go to work. Wanɛ mɛ. Jɛn ɛ ci nɛy la̱r yɛn dhɔl bi nɛy kɛ jɔ̱ɔ̱ny. Ba kä moc kɛ muɔr. Ɣöö te nɛy rɛydiɛn, nɛy diaal kɔn ci ben te nɛy ri ŋuan. It's good. But now, go to work. Mi ti kä United States, go to work. You know what you do. Mi ti kä Canada, go to work. Mi ti kä Australia, go to work. Our boy, dhɔran guamɛ, ka lät. Ar yi duɔr yi na cuc gɛ. Ci na cuc kɛ läŋ ja̱a̱ni. Ci na cuc kɛ läŋ ja̱a̱ni. Ci na cuc kɛ läŋ ja̱a̱ni. I̱ ɣɔw te mal, i̱ ɣɔw te mal. Ja̱ŋ cɛ nuɔr guiy la ram mi thil lɔt ikɛ ɣöö i̱ nuɔr ruacɛ i̱ mal, i̱ mal. Okay. Wanɛ thi̱n. Wanɛ gua̱a̱k go̱o̱r yɛn ɛmɔ. Ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ ɛnɔ thil ruac mi di̱i̱t mi la̱r ni yɛ yɛ. Bor ciɛ. Bor ciɛ. Bor ciɛ. Bor ciɛ lɔw nuɔr. Bor ciɛ. Bor ciɛ lɔw nuɔr. Nuɔr ɛ kɛl. Nuɔr ɛ kɛl. Nuɔr ɛ kɛl. Nuɔr ɛ kɛl. Yɛn garɛ kɔn tekä Bentiu liɛŋɛ jɛ gɔaa. Mi ti kä Mayɔm. Mi ti kä Mayandit. Mi ti kä Lɛɛr. Mi ti kä Koc. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Ci nɛ lar walɛ. Ca lar ɣän ɣöö ɣän Galuk mëë danɛ ci Kuoth ɛ ca la̱th thokdɛ. Ca bi kɛ lemi ɣän. Mëë ci Kuoth ɛ la̱th lɔcdɛ, ci Kuoth ɛ jiö Nuäär ɛ kɛl. Ŋundɛŋ cɛ lar gan har bä päl cia ɣän tetdɛ kɛl. Gar Nuäär ɛ kɛl garɛ, gar kä Bentiu. A liŋ nɛy ni turɛ. Tämɛ jɛn ɔn a ro̱l Bor cäär ɛn tämɛ thilɛ mi cɔal lueel ɛ yɔ, ɛ jɛn the last leg ɛn ɛmɔ mi cɔal ɛ Pajut. Kuanɛ celebrate kä kuɛ a tuɔɔk kä Bentiu. Ɛ jɛn the last leg wi̱i̱ gan Bor cäär. Gar kuanɛ Nuäär kam raar rɛy ri kä nɛmɛ gar. Kuanɛ Nuääri kam raar. I̱ yɔɔ mi canɛ Nuääri kam raar ri kä nɛmɛ banɛ Junub banɛ kulɛ kam raar. Thil ni Jesus mëë Jesus puɔ̱nydɛ. A wa gat Kuɔth. Mëë dap kɛ jɛ ni ka̱n wee ba ciötdɛ kɔn wä gɔr ni dhɔriɛn. Ni kä Galilee. Bia na ŋɔŋ national, national. I don't give a damn about nationalism. Wec Nuäärä mi wanɛ wä free, Junub kɛɛliw ba free. Yɛn gar kä Bentiu ca yɛ ŋuaŋ ɛn tämɛ gat Bor cäär. Ko Bentiu thilɛ ja̱ŋ. Nɛy ti kɔn juɔc kɛ na rɛy kɛmni, rɛy ŋa̱dɛmni kɛ yɛn, yɛn kärɔɔdun. Why? Why? Päl nɛ nyin kɔn. Päl nɛ rɔɔdan ni kä. Nuäär ɛŋu cɛ rɔ päl kä mɔ? Kä tɔ̱nɛ tämɛ kuëë lar wä ciek ɛ gat Bor cäär tämɛ ca rɔ päl kä. Ŋäc yɛn ɛ wä tɛn ɛ tia̱a̱ kä Padiŋ. Tëë na̱k kɛ na kɛn cieŋ. Cakɛ jiö nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Mi ci bi ben ci na bi yuan ma nyuuri. Ɛŋu ci na rɔ päl kä Bentiu? Kɛ wä ba gaat ba kɛ ka̱m raar rɛy ri kä nɛmɛ. Ba gaat ba kɛ ka̱m raar rɛy ri kä nɛmɛ. Pal ni rɔɔdan ni kä wec Nuääri. Kɛ wä di kɛ wä Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Thilɛ mi cuali wi̱ni kä Bentiu wi̱i̱ ruac kɛ jɛn thok kɛl. Cäŋ mi Gaa-jaak, yɛn Gaa-jaak, yɛn ɛ dɔŋ i̱ cia rɔ liɛŋɛ. That's okay. But Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ci rɔ liŋ ɛ Nuäär Gaa-jaak kɛnɛ Nuäär dɔŋni ko kɛn nuën kɛ ŋa̱r da̱rɛ. But Nuäär ɛ kɛl. Yɛn gar kɔ kä Bentiu ɛ jɛn nɔmɔ jɛn tut ca ŋut ɛ pan la lar kɛ wal kä mëëdan tɛmɛ la liɛŋ ɛnɔ. Gar Nuäär ɛ kɛl gar. Nuäär mi wee cuɔ̱ŋ ala Nuäär ɛ kɛl Junub kɛɛliw gaat Junub ti kɔn i̱ cuc kä Junub kɛɛliw banɛ kɛ ka̱m raar rɛy ri kä nɛmɛ. But Nuäär has to stand as one first. Nuäär bɛ dhil cuɔ̱ŋ kä kɛl. Lɔw Nuäär. Lɔw Nuäär. Bor ciɛ. Yɛn ji̱ raar, jɛn cä la̱r yɛ. Now go to work. Now go to work. Yɔn ram mɔ guiy mɔ. Mi la lat ɛ jɛn. A wä yɛn. Mi ci mi cier kɛn mɔ tuɔɔk. Ɛ mi ciek kɛ mëë ci tuɔɔk kä yuac cieŋ ɛ rɔ cɛr nyɔɔk tuɔɔk. A wä cu gat bɛ cuɛ bi te nɛy da̱a̱r rɛw ti cu bi duth piny däär rɔ kɛ wä ka̱n kä mal cɔp ɛ wäl. A rɔɔdɛ cɛ nyɔɔk tuɔɔk kä ta̱y thi̱n. Kɔn te nɛy piny ɛ wan ɣän ɛ tämɛ cɛ cop ɛ ŋua̱a̱ tek thi̱n. Mi cier kɛn mɔ rɔɔdɛ cɛ nyɔɔk tuɔɔk. Ram ca muc bɔdɔ a ci li̱w kɛ wä thilɛ wäl thilɛ mi yɛn kɛ tetdɛ. Kä ta̱yɛ thi̱n yɛn wec nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛl. Ɛn bia te mal. Bakɔ yɛ la̱r ta̱a̱ nan wek kɛ wä. Kä ci di̱n wä i̱ kɔn bakɔ la̱r yɛ tɔ. Ŋäc yɛn already. Ɛn min thöpä ɛ kɛn wädɛ tɔ ɛ kɛn rietdɛ tɔ. Kä wä nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. A wä tundur kä Bentiu. Yɛn gaat Kiir mëë cä la̱r yɛ nyuɔ̱ɔ̱rä, nyuɔ̱ɔ̱rä, nyuɔ̱ɔ̱rä. Nyuɔ̱ɔ̱rä. Nathɛr a nyuur. Ɛ kɛ te banɛ kɛ ji̱n walɛ. Lanɛ mi ciek kɛ mi ca la̱t kä dhɔr cuali Padiŋ kɛnɛ Pultruk rɛy lɔɔkä. Ɛ kɛ nyuur, cuarɛ kɛ guer, ɛ gaat ci lɛl li̱w baŋ. Banɛ kɛ ji̱n walɛ ŋɔɔtɔ. Gua̱a̱ bi wä thi̱n ba la̱r kɔn walɛ. Gaat Kiir nyuɔ̱ɔ̱rä, nyuɔ̱ɔ̱rä. Nathɛr cuarɛ nyɔt. Gaat ci thuni wän already. Kɔn Galukni tämɛ kɔn tin te thiek kädiɛn mɛ bi nɛy luɔt ɛ ji̱. A nyuɔ̱ɔ̱r. Gaat ci li̱w kä Nathɛr ɛ nyɔk. Gaat ci li̱w kä Maiwut ɛ nyɔk. Bakɔ ca̱pdiɛn ji̱n walɛ. Makal ɛmɔ. Makal ɛmɔ. Makal, you are next. Ɛn cä la̱r yɛ mëëdan. Bɛɛr ɛmɔ bi nɛ cuŋä Makal walɛ. Thilɛ mi, thilɛ wä one, two, three. Thilɛ wä one, two, three. Bɛɛr bi nɛ cuŋ kä Makal. Ɛn Galuk ɛ tämɛ bɛɛr ɛ jalɛ jɛ tämɛ guamɛ. Ba cuŋä Makal walɛ mɔ wai kac pär ruacdä. Malakal. I'm coming. Hold on. Hello. Hello? Kala. Go̱o̱n wä di ram dee yɛn thɛr ko yɔt a kä lɔŋ kä piny kɛ nɛy dee te guam. So, ɛmɛm, Malakal. Malakal, yɛn ŋɔɔ, you are next. Kä ca bɛ lat guam thil Galuk thi̱n. Cɛ yɛ läŋ mëëdan wuni, kɔn ji̱ alɛ Nil, kɔn ji̱ alɛ Nil, kɔn ji̱ alɛ Nil. Cuɔ jiök kɛ yɛ ji̱ duŋ bar ji̱ Gɛdhɛl ɛmɛ. Yɛ ca ɣɔmɛ ji̱ bar Gɛdhɛl. Ba wä nööŋ ni kä i̱ bar Gɛdhɛl ikɛ kɔn jiäŋ, jiäŋ bi ta̱ cunu. Now you have a choice. Yɛn ji̱, yɛn ŋɔɔt, you have a choice. Yɛn a tɛt. You have a choice. Either bakɔ yɛ wä ji̱, or banɛ cuɔ̱ŋ la ji̱ alɛ Nil. Intum ya nas Dinka Ngok, you have a choice. Either bia rɔ̱dun, bia lar wä, we the people of Upper Nile, we are together. Or bakɔ yɛ ji̱. I am coming to Malakal. Bor ma thil ma wa go̱o̱thin.